Entonces, dentro de las técnicas exploratorias que vamos a utilizar nosotros para poder realizar el examen físico del paciente, van a estar ¿cuáles son esas técnicas exploratorias? Chicos, ¿cuáles son las técnicas exploratorias? Ahí están, ¿no? La inspección, que es la primera y la que nosotros realmente utilizamos todos los días hasta para poder, cuando caminamos, todos nosotros en realidad hacemos inspección. De una manera organizada ya la hacemos y de una manera analítica la hacemos nosotros, pero en realidad todas las personas hacemos inspección, ¿no? Cuando ustedes ven, caminan en la calle, ustedes van observando. La inspección es justamente eso. Y estas técnicas exploratorias se van a basar en o van a utilizar unos órganos, ¿ya? Unos sentidos para poder obtener los datos. La otra técnica exploratoria es la palpación. ¿Qué sentido nosotros vamos a utilizar? ¿No? En la percusión vamos a utilizar ya dos sentidos, que son ¿cuáles? La audición y el tacto. Y en la ocultación vamos a utilizar básicamente uno, pero a la vez utilizando un medio, utilizando un equipo. ¿Y qué equipo es ese? El estetoscopio, ¿no? Y el estetoscopio en realidad debe ser algo propio, particular. ¿Por qué? Porque no todos tenemos la misma sensibilidad con cada equipo. Cada uno se va a acostumbrar a su propio estetoscopio, sea la marca que sea. Se acostumbra uno al sonido, hasta el tipo de olivas. El estetoscopio, ahora vamos a ver cuáles son sus partes, y van a ver de que hay olivas duras, olivas blandas. Hay personas que no escuchan por las olivas blandas, hay personas que no escuchan por las olivas duras. ¿Ya? Muy bien. Y hay una quinta, que también está ahora último, pero para eso necesitamos un equipo más sofisticado, ¿no? Que es la insonación, que es a través de la ecografía, a pie de campo. Pero en realidad estas son las cuatro técnicas exploratorias que tienen que aprender ustedes, ¿ya? Porque para la quinta ya se necesita un equipo y se necesita más entrenamiento. Entonces, para hacer nosotros una exploración física óptima, que nos lleve a obtener realmente todos los datos del momento del examen físico, entonces nosotros debemos preparar el medio, preparar a nuestro paciente, porque nosotros tenemos que preparar al paciente que lo vamos a examinar. No es que el paciente entra y tú te acercas y comienzas a examinarlo, no. Uno tiene que pedir permiso, uno tiene que prepararle al paciente lo que va a hacer. Y mucho más lo van a ver ustedes, que pacientes adultos mayores que ya están teniendo compromiso del sensorio, pacientes, los niños, ¿no? Las mujeres, ¿no? De edad reproductiva sobre todo, y los pacientes que de repente tienen algún trastorno en cuanto al estado basal, como cuáles, los pacientes con distimia, los pacientes con retardo, los pacientes con autismo. Son personas que son muy sensibles y que pueden malinterpretar las cosas. Siempre ustedes tienen que acostumbrarse a entrar, saludar y explicar a su paciente que lo va a visitar. No es ir, entras al cuarto o entras a la habitación, te retiras la sábana, no. Nosotros tenemos que pedir permiso y tenemos que presentarlo. ¿Por qué? Porque si no, ya vienen todos los problemas. Eso anteriormente se podía hacer. Anteriormente, pero ahora ya no se puede. Es más, un hombre, ahora, si va a examinar a una paciente, ustedes tienen que hacerlo con un personal femenino maxilar. No puede examinar. Si no vienen todos los problemas. Ustedes han visto, todas las denuncias están abiertas. Entonces, en realidad, ustedes, si van a examinar a una paciente mujer, tiene que ser con un personal femenino, sea técnica, sea de enfermera, sea otra cosa. Entonces, para hacer el examen físico necesitamos
necesitan un lugar tranquilo, necesitan un lugar con una buena iluminación, un lugar que sea seguro para nuestro paciente y donde nosotros vamos a respetar su pudor. Recordemos las premisas. Siempre todo lo que nosotros conversamos con nuestro paciente se queda entre nosotros, no se está comentando. ¿Ya? De repente podemos comentar la patología, más no el nombre del paciente, ni la cama, porque eso se queda con nosotros. Es el secreto profesional. Mucho respeto, mucho cuidado. Y se debe tener un orden en la exploración. ¿Para qué? Para que ustedes mecanicen ese examen físico. No es que ahorita le examino acá, por aquí me voy más allá, que me voy al pie, no. Todo tiene un orden. Muy bien. Entonces, la primera técnica exploratoria es la inspección, en la cual nosotros vamos a hacer uso de nuestra visión para obtener los datos en nuestro paciente, ¿no? Entonces, ¿qué datos vamos a poder obtener nosotros a través de la visión? Chicos, espera. De la inspección. Veo si está vivo, ¿no? Y eso tienen que aprender a ver. Tienen que ver los movimientos respiratorios. A veces ustedes entran de las mismas. Hay que ver lo que habíamos hablado anteriormente. Las fases, la gravedad, ¿no? El estado de gravedad, el estado de nutrición, la coloración, la forma, la actitud, ¿no? El tipo morfológico, el sexo. Hay miles de datos que nosotros vamos a obtener a través de la inspección. ¿Ya? Entonces, pero la inspección de nosotros no solamente es mirar, sino que tenemos que analizar críticamente lo que estamos viendo. Por decir, entra un paciente en silla de ruedas, ¿yo qué voy a pensar? Yo ya estoy analizando y digo, este paciente tiene una patología que no le permite, o tiene un antecedente que no le permite caminar, y por ello está en silla de ruedas. ¿No? Un paciente que viene ictérico, igual, yo ya estoy analizando y estoy viendo cuáles son las patologías probables según su edad, según su sexo, que puede estar presentando este paciente para obtener esa coloración. Un paciente que viene muy agitado, que viene con un exostal, yo también al mirar, al ver, ¿qué digo? Posiblemente ese paciente tenga una alteración endocrinológica como lo habíamos visto, ¿no? Entonces, el inspeccionar, el ver, nos va a dar muchos datos, chicos, que a ustedes les va a permitir hasta hacer el diagnóstico. Por decir, ¿se acuerdan de la fasis acromegálica? Si viene un paciente con una nariz ancha, una arcada aumentada de volumen, unas manos gruesas, podemos decir que podría ser un posible acromegálico que tiene una alteración endócrina. La hormona de crecimiento, ¿no? Entonces yo ya voy planteando, voy preguntando más dirigidamente, porque imagínense si yo comienzo a preguntar todo, me voy a demorar mucho. Ustedes ya se están dando cuenta que hacer una historia clínica toma tiempo. ¿Cuánto tiempo les ha tomado hacer una afiliación? Solamente la afiliación. ¿No, chicos? Solo la afiliación. Los antecedentes. Ahí ya van 50. De ahí, la enfermedad actual. Ya va casi 2 horas. El examen físico total. ¿Cuánto creen? Eso va a tomar tiempo. ¿Se dan cuenta? Pero conforme uno va mirando, va observando, va aprendiendo a mirar y va conociendo más las patologías y va sabiendo de qué se caracteriza cada una de ellas, comenzamos a hacer más dirigido nuestro interrogatorio, nuestro examen físico. Porque imagínense en la emergencia. En la emergencia tú tienes 10 minutos máximo para poder determinar qué es lo que tiene el paciente, hacer un plan de trabajo y dar tratamiento. Más no tienes porque ya están ahí, el otro
otro está haciendo paro, el otro está que te grita, llegan muy acuchillados. ¿Se dan cuenta? Por eso ese es el momento en que ustedes tienen que tomar todos, poner todos sus sentidos, y es el momento en que ustedes pueden preguntar y pueden equivocarse en lo que es el momento. Están en el momento en que ustedes van a aprender, van a preguntar, se pueden equivocar, no hay ningún problema. Este es el momento. Todo este pregrado es el momento en que ustedes van a adoptar, van a coger todos los saberes, desde sus libros, desde las experiencias de nosotros, desde los pacientes. Luego siguen el internado. En el internado ponen todas las prácticas, todo en práctica. Y ya en el segundo están solos. Ya tú volteas, ya no hay nada. Tú eres el jefe del puesto, el jefe del centro, tú eres el que decides. Pase lo que pase, es tu responsabilidad. Y ahí tú eres responsable, no de ellos, de la comunidad, de tus centros poblados que tienes aparte. Entonces, tienen que poner todo su empeño. Ustedes han elegido esta carrera es así. Y de aquí en adelante, ustedes tienen que entregarse a leer, a aprender, a practicar y volver a repetir. Porque al final se van a dar cuenta que todo es lo mismo. Pero para eso es importante la práctica. Ustedes tienen de todas maneras mucha suerte con la atención de la facultad. Aún así, ustedes preservan las prácticas 5 días. Las otras universidades solamente están teniendo prácticas 2 días. Por más que te den varias horas, es falso de que ustedes se pueden. Ustedes mismos han visto, los pacientes se cansan. ¿Sí o no? Le dicen, no, ya me vinieron a ver, ya no quiero que me vengan a ver. Ya no quiero. El primer día, la primera vez va. El segundo día ya te está mirando mal. Y si le vuelves a preguntar lo mismo, le vuelves a hacer lo mismo, ya se está pagando. El tercer día ya te dice, no, ya no quiero. No quiero que me vean. Estoy cansado porque ya vino la otra doctora, también me preguntó lo mismo. Ustedes tienen esa práctica, esa facilidad que tienen 5 días para ir. Todavía veo. Entonces, lo mismo en esta zona, en esta diapositiva, vamos a ver que la inspección se debe realizar en una zona con buena iluminación, cuidando que no haya corrientes de aire muy bruscas, porque si no el paciente, recordemos que el examen físico idóneo debe ser con ropa ligera. Si es mejor con la ropa interior, no totalmente, a menos que yo vaya a hacer abordaje, como que el examen ginecológico, el examen mental, ahí sí ya el paciente se retira. Pero primero con su ropa interior, para permitirnos ir observando, no en todo caso, ir retirando poco a poco y cubriendo las otras partes del organismo que no se van a examinar en ese momento, ¿no? Siempre cuidar el pudor de su paciente. Tienen que acostumbrarse a no hacer muecas, porque el paciente está que te mira todo, desde cómo mueve los ojos, desde cómo habla, cómo te dirige, cómo te para, dónde pone las manos, si escribe, no escribe, si se le cayó el paciente está con todos sus sentidos sobre ti. Y peor cuando los ven más jóvenes. Cuando los ven más jovencitos dicen, no, eso no está, te está mirando hasta en un momento, no, ya no quiero que me toques, ya no quiero, ya me cansé. Entonces ustedes tienen que prepararse. Y para eso es la práctica. Poco a poco ustedes, después, cuando los vean en urinario, que les vuelvo a dictar una clase, vamos a hablar y vamos a recordar cómo han visto su cambio desde ahora, desde sus primeras interacciones, a urinario. Ustedes mismos se van a dar cuenta que van cambiando hasta cómo hacer sus preguntas, van dirigiendo más sus preguntas, van tomando más rápidamente sus datos, su examen físico ya lo van perfilando más, van entendiendo más la sintomatología de cada patología.
Entonces, ahorita es como empezar. Ahorita son sus primeros pasos. Por eso es que este curso todavía es importante. Y es importante porque es el primer paso. Y aquí, en medicina ya no les enseñan a examinar. Desde la historia, tú des el caso y chao. Tras el trabajo, se ganó. Otra parte. Y ya existe todo lo del examen físico. ¿Qué vamos a ver en la inspección? Lo que habíamos hablado anteriormente, ¿no? La marcha, los movimientos respiratorios, el estado nutricional, la talla, el sexo, la edad, la actitud, la fase. Ya habíamos mencionado. Muy bien. La palpación, segunda técnica exploratoria. Recuerden que es norma. Primero, ¿qué hago yo cuando apenas yo entro, ahorita que estamos en hospitalización? Cuando entro a hospitalización, a la cámara de pacientes, ¿qué es lo primero que yo hago? Primero, saludo. ¿No? Primero saludo, me acerco al paciente, le digo de que voy a tomar sus funciones o que lo vamos a examinar ustedes, o que vamos a conversar con él. Y luego, primero, observamos, ¿no? Todos han hecho endoscopía, todos, ¿no? Todos han ido, han visto pacientes, conscientes, inconscientes, agitados, no agitados, algunos que están con medios de sustitución, otros que están totalmente postrados, que están solamente en el piso. O sea, todos hemos visto eso en estos 2 días, 2-3 días, ¿sí o no? Hemos visto que algunos pacientes tienen cabello pecano, que tienen una coloración diferente, o que ya tenían una tumoración, ¿no? O que tenían una alteración, ¿no? Que tenían dificultad respiratoria. Todo eso a través de la inspección. La segunda técnica exploratoria es la palpación. Y en la palpación nosotros ya abordamos directamente a nuestro paciente, ¿no? Ya ahí hay contacto con el paciente. Entonces, en la palpación nosotros nos vamos a colocar siempre al lado derecho. Siempre al lado derecho. Hay 2 atingencias nada más cuando nosotros nos colocamos en el lado izquierdo. Una es, ¿cuál? Para palpar vaso. Y la otra es para palpar riñón izquierdo. Esas son las 2 atingencias que se dan en cuanto a la colocación de nosotros como personal, médicos, para el examen de menstruación. Muy bien. ¿Qué datos vamos a obtener nosotros al momento de palpar? Muy bien, ¿no? La temperatura de la piel, la consistencia de la piel, ¿no? ¿Qué más? Los relieves, si hay una lesión o un órgano, vamos a poder determinar su tamaño, su forma, si está adherido o no a planos profundos, si se mueve o no. Esos son los datos que nosotros vamos a poder obtener durante la palpación. Muy bien. Ahora, cada sistema tiene su manera de palpar, cómo lo vamos a realizar. Entonces, eso poco a poco lo vamos a ir desarrollando durante toda la práctica. En la práctica le van a enseñar a palpar el cráneo, les van a enseñar a palpar las facies, a palpar los ganglios, a palpar las tumoraciones, a palpar la mama, a palpar el globo axilar, a palpar el abdomen, los genitales también hay que examinar. ¿Está? Claro que genitales es un poquito más difícil, pero hay patologías que sí son necesarias realizar. Y hay que explicarle al paciente, hay que conversar con el paciente y hay que informarle al paciente. Palpar los miembros también. La palpación para cada sistema tiene su particularidad y tiene su orden. Porque por decir, para yo, rodilla, doctor, vengo porque mi rodilla está hinchada. ¿Qué van a hacer? ¿Qué técnica exploratoria vamos a usar ustedes? Muy bien, inspección, la palpación debe ser la palpación. La ocultación no tanto. En respiratorio, ¿qué técnica exploratoria vamos a usar? Usamos las 4. Y
tiene un orden. Primero observo, luego palpo. ¿Qué voy a palpar? Las vibraciones vocales, ¿no? Yo hablo y voy palpando. Por eso el paciente dice 33 y nosotros vamos haciendo la palpación ordenada en los tres lados, porque es posterior, lateral y anterior. Y vamos a ver que tiene justamente su connotación en cada sector del pulmón. En corazón también pasamos, también inspeccionamos, también percutimos, aunque no tanto, no es tan frecuente, y ocultamos. Entonces se van a ir dando. Van a ir organizando ustedes en su mente, así como ahora que están organizando su orden para hacer su historia clínica, ¿no? Porque ya hay veces no van con su formatito, ¿no? Entonces ustedes mismos, como señoras, no me quiero nada, se van acostumbrando a hacer. Igual van a hacer, ya no va a ser escrito, sino mental. Pero van a ir haciendo mentalmente su propio esquema de su examen físico. Muy bien. Entonces, como les había dicho, está al lado derecho, tratar de no tener las manos heladas, porque si no, el paciente, ¿qué hace? Se retrae, ¿no? Y contrae el músculo y no te deja palpar, por decir, abdomen, entonces más tenso. Siempre cuidar el pudor de mi paciente. Tipos de palpación. Hay palpación unimanual, hay palpación bimanual. En la bimanual puede ser activa o pasiva, pero lo más importante que deben aprender es qué vamos a obtener con cada una de estos. En la unimanual vamos a poder ver la superficie, la temperatura y vamos a poder hacer una palpación también superficial y profunda. Mientras que la bimanual me va a ayudar a hacer a obtener los mismos datos, pero tiene variantes. Dentro de esas variaciones pueden ser las manos superpuestas, las manos yuxtapuestas y las manos opuestas. Y eso se usa dependiendo de cada órgano y cada sector del órgano. En la superficial, ¿qué lo vamos a ver? ¿Qué datos vamos a obtener? La temperatura, la sensibilidad del paciente, ¿no? Muy bien. ¿Cómo está? Si la pared, por decir abdominal, está indemne o tiene alguna tumoración o no. Y en la profunda ya nosotros podemos delimitar bordes, delimitar tamaño, delimitar profundidad, extensión. Lo que les había referido, las manos separadas, pero están opuestas, las superpuestas y la yuxtapuesta. La yuxtapuesta la usamos mucho para palpar de repente el globo vesical, una masa abdominal importante, en las gestantes, por decir. Esa es la maniobra que mayormente utilizamos para determinar altura de Luego, ¿qué otros datos vamos a obtener en nuestra palpación? La forma, la situación, el tamaño, la superficie de la lesión, la consistencia, si hay sensibilidad o no, si hay movilidad o no. La palpación superficial, como podemos observar, por decir nosotros, palpamos superficialmente, pero podemos notar y obtener datos, por decir, si la paciente tiene una tumoración a nivel cervical, si tiene una tumoración en cualquier parte del organismo, que sea muy importante. Y en la profunda vamos a poder determinar de repente masas más profundas, que no se palpan a niveles a través de la palpación superficial, pero sí en la profunda. Por eso hay palpación hacemos palpación superficial y palpación profunda, se hacen las dos, para poder determinar si hay alguna alteración. Hay veces de repente tiene una masa muy grande y ya con la superficial nomás yo ya me doy cuenta. Pero hay veces tú observas, el paciente te dice tengo dolor, pero palpas superficialmente no hay nada. Pero al momento que haces la profunda puedes llegar a obtener. Por decir, en los primeros meses, en los 3, 4 primeros meses de gestación, superficialmente no lo sientes.
columna con la maniobra yuxtapuesta puedes llegar a palpar el oído. La tercera técnica exploratoria, que es la percusión. La percusión, ¿qué órganos vamos a tomar? ¿Qué sentidos vamos a usar? La audición y ustedes se van a dar cuenta que nosotros al percutir cualquier parte de nuestro organismo tiene un sonido cantario. Cualquier parte. Si ustedes ahora van, pueden percutir entre ustedes o pueden percutir a su familia. Miren, realmente cuando uno estudia medicina, ¿quién es tu primer paciente? ¿Quién es tu primer modelo? Se podría decir, es tu familia. Porque con ellos no te van a hacer resistencia para que tú los escuches. Más bien, van a ver la emoción de sus padres, sus hermanos, cuando ustedes vayan a decir, te voy a examinar, quiero que me ayudes para mejorar mi examen físico. Por decir, en pandemia, sus colegas han tenido que hacer eso, porque todo era virtual, no podían venir a los hospitales. Y sus pacientes eran sus familias. Y los videos que se les pedía que hagan eran con sus familias, haciéndole el examen. Entonces, ustedes tienen esa posibilidad, no solamente sus pacientes del hospital, sino que también lo pueden hacer en sus casas. Entonces, en la percusión nosotros vamos a obtener datos característicos de cada órgano. Cada órgano tiene su sonido, cada órgano produce un sonido al momento de percutir. Por decir, los pulmones, ellos son hipersonoros. El hígado es malo, el corazón es malo. La articulación, el hueso es malo. El abdomen ya cambia, si está lleno de gas, ¿vale? Y nos van a ir dando datos cuando estos sonidos van variando, nos van a ir indicando qué tipo de patología podría estar presentando en ese paciente. Eso es en la percusión, que ustedes van a ver, por decir, la parte casi más compleja y más completa del examen físico de respiración, porque usamos 4 técnicas y se van a acordar, y la computación es la que más se desarrolla en ese segmento, que es el segundo segmento. Muy bien. Entonces vamos a ver qué tipos de sonidos hay. Sonoro o hipersonoro, que es el pulmón. El hipersonoro, básicamente cuando ya hay una patología en la neumotórax. El timpánico en el abdomen. Y el ruido mate en lo que son vísceras sólidas. Esto es lo que vamos a ir hablando y van a ir ustedes pudiendo observar durante todo este tiempo que vamos a hacer la clase. El timpanismo se relaciona mucho, se parece mucho a cuando uno toca un tambor, percute un tambor. Ese es el sonido. La hiperresonancia es un sonido más fuerte y mayormente se da cuando hay neumotórax. El mate es en vísceras sólidas. Es un mate cuando hay una interfase entre lo sólido o lo líquido, lo sólido y lo gaseoso. Hay una interfase que se va a formar y ahí ustedes pueden ver la submatilidad. Y el procedimiento, ¿cómo se hace? El procedimiento se hace con ambas manos. También puede ser unimanual, podemos permitir unimanualmente, pero cuando lo hacemos bimanualmente, hay uno que es el dedo índice izquierdo, se coloca en la zona percutir, sobre la zona percutir. Por decir, espacio intercostal, los espacios intercostales para poder percutir, ¿qué cosa? La percusión se hace en los espacios intercostales, no en la costilla, porque si no la costilla te va a dar eso más. Entonces yo digo, uy, hay una pieza, hay responsabilidad. No. Entonces tenemos que buscar el espacio intercostal, que nos va a permitir percutir.
activa, que va a ser el flexor, que es el dedo índice, dedo derecho, y se percute sobre la falange. Percutimos y se produce el sonido. ¿No? El sonido y la percusión hay que practicar, porque al inicio todos tenemos usamos el flexor muy duro y es más, la caída no es tan suave. Poco a poco van a ir aprendiendo a palpar, a hacer su percusión, a hacer su explicación. Esto es poco a poco. La palpación, sí les digo por favor, la palpación no es con el dedo, la palpación es con las manos. No hagan esto, porque el paciente, las uñas cortas todo. La palpación es total, con toda la mano. De repente se usa el borde externo, borde para poder delimitar, pero no palpen con los dedos, palpen con toda la mano. ¿Para qué me permite la percusión? Igual que la palpación, hacer comparación, ¿no? De una zona a otra. Me permite delimitar una zona determinada y, como les dije, cada zona de nuestro organismo tiene una topografía y tiene un sonido, dependiendo del órgano que se encuentre. Si es un órgano hueco, me va a dar un sonido sonoro. Si es un órgano sólido, me va a dar un sonido malo. Y si es un borde de interfase, me va a dar un sonido normal. Percusión indirecta a través de ambas manos. Percusión directa cuando hago la percusión unimanual, porque directamente no necesito del decímetro, ¿no? Entonces es directa hacia la zona. Y la directa, que es la unimanual. Mayormente se utilizaba anteriormente para hacer la percusión a nivel pulmonar. Sí la pueden hacer, es válida, pero por el momento, ahorita que ustedes están empezando, hagan la unimanual. La puño-percusión también es válida, está dentro del examen de percusión, de la técnica exploratoria de percusión, en la cual sí usamos el puño, pero tenemos que aprender a hacer la puño-percusión. Tenemos que delimitar nuestra fuerza para poder hacer la puño-percusión, si no vamos a producir dolor o traumatismo en su paciente. Y si el paciente viene, por decir, con dolor en la zona lumbar, o lumbares derecha, yo no voy a percutir directamente esa zona. Percuto o examino la zona donde no está la patología, donde no tiene dolor el paciente. Porque si yo percuto de frente o palpo de frente la zona en que el paciente le refiere el dolor, ¿qué va a pasar? ¿Qué va a hacer el paciente? Aparte que no va a querer, hace resistencia y la pared se vuelve más dura. Entonces tenemos que buscar mecanismos, sobre todo en abdomen. Tenemos que buscar mecanismos para que el paciente no se ponga duro, no contraiga el músculo, no contraiga los rectos y nos permita hacer la palpación adecuada. Y la fuerza también es despacio, porque si no podemos producir traumatismos. Órgano importante, con mucho cuidado que se debe estar, es el hígado. Sobre todo cuando hay una contraria, el vaso también. El vaso normalmente es un órgano que sabemos su existencia, pero no se debe palpar. Normalmente no se debe palpar. O sea, si nosotros llegamos a palpar el vaso es porque tiene una patología. Normalmente en el examen físico debe existir, pero no se debe llegar a palpar durante la palpación que nosotros realizamos. Y hay diferentes maniobras, ¿no? Puño-percusión de Murphy. ¿Es una percusión directa o indirecta? Es indirecta. Si yo le hago
técnica exploratoria, la que utiliza justamente nuestro estetoscopio, y el estetoscopio tiene justamente dos zonas, ¿no? Una que es las olivas y otra que es netamente la campana. Las olivas son las que van en los oídos y se van hacia adelante, porque recuerden cuál es la distribución anatómica de la trompa del cráneo o del oído medio. Es oblicuo y es delgado. Entonces, hay que saber cuándo se les para poder escuchar. Si tú te lo pones mal, no vas a poder escuchar. Y la campana es la que se va a aplicar en la zona auscultar. Hay la ocultación mediana que se utilizaba antes de la creación del estetoscopio, y cuando lo usamos a veces cuando no tenemos estetoscopio en la mano. Mayormente, ustedes han observado en pediatría las mamás, nosotros mismos de repente con nuestros niños hacemos ocultación inmediata. Nosotros ponemos nuestro cabello auricular sobre su zona de tórax, la zona posterior, ¿no? Es una ocultación. Que la persona no sepa discernir entre los ruidos que va a escuchar es una cosa. Y la ocultación mediante la trompa, que anteriormente se usaba, sobre todo para pacientes que estaban en estado de gravidez, usaba la trompa de sangre. Nos permitía determinar los latidos cardíacos. Y luego la ocultación mediante el estetoscopio. Nos va a permitir darnos datos de qué tipo de sonido, si hay actividad del corazón, la presencia de ruidos irroaéreos en el abdomen, ruidos de murmullo vesicular, presencia, ausencia, ruidos agregados a nivel del pulmón, soplos, roces, tanto en pericardio, en pulmón y hacia las articulaciones. Eso es básicamente lo que quería decir en técnicas exploratorias. Todo esto está en el agente. Y todo esto, ahora sí, ustedes lo pueden revisar también en sus links que tiene el agente. Busquen en YouTube y ponen por decir auscultación. Percusión. Estos de Panamericana son de la gente. Ellos sacaron sus videos. Pero ustedes ponen acá y lo pueden ver. Y así está para todo. Para neuro, para cardio, para cardio, ¿alguna pregunta? ¿Dónde está el otro cambio? Gracias, chicos.